mndru ulo na konti ya holo, udjudjuwa ukaya hayina mahala yadjo ukaya, yafanye ze hazi zahe, ya transférer ze crédit, reka yahahe, reka yadjitini. Apvo nge, iyo nde muhimu, tsidja wa ulatsa wakati, ngamhentsi mlongozi ni unike mudir, jimla wahe le daho la Comores Telecom, yaonese zahe. Assalamu alaikum. Kwezi bwana mudir wahe Banque de Développement, watukufu, hanyu wontsi ze daraja zahanyu ma journaliste mlo pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hama nde heli zaonesiwa pvanu, leo ngasina wo utukufu wa utsanganyiha pvanu, ndasi ne dhwamana, we madhwamana jimla wahe Banque de Développement ya Comores, ili ridje rirasmishe ze hazi ikao zindjandziani ngasina mba muda pvanu, ya utsongeza imaraiya wasahilishihe harumwa ze mpande zontsi pia à travers ya holo, ngamdjuwao uka holo inu banki ya nkodeni, ikao mndru ngudjo kaniyo harumwa ye telefoni yahahe yafanye ze ndrongoo yandzao, reka yahule, reka yahule mba hindru. Donc, nge apvo riono ka mwengoni mwe ze ndrongoo muhimu, ndo ukaya à partir yahe application, à partir yahe plateforme ya holo, ye maraiya, ye ma client wadjo warumiao ye plateforme iyo, wadjuwe wa recharge ze crédit zahao za huri, wanike wandru, wa recharge. Donc, nge apvo unu utukufu mhuu, monsieur le directeur, uka ridje rihundrane pvanu, rirasmishe wo mdungano uwo, ngwadjo udjeliya uke mdungano wa usihuzi wa kweli wa faida, idjo ndjia harumwa ye faida jimla ya hiyo ntsi, harumwa ye fwadiki jimla ya yendelewao, ne dhwamana jimla, ne raisi jimla wahe masiwa yo mane. Nge apvo ngamshukuriyo, na womba Mungu kao usiku wa leo ngodjo ka usiku tarehi hunu Comores Telecom, na ndapvo yaka ngarifanyao mkataba unu ndasi na Nikozi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mudiri jumla wa Comores Telecom. Marahaba nyondro hazi wa Comores Telecom. Marahaba e ma technicien watsanganyiha ne ma technicien wa BDC, wafanye mitwalaa unu hata ridje riwaswili pvanu. Yapvo izo shukran kuu, haka nge tsi ndanyi ma technicien, mdjuwa ze ndrongoo zinu, ntsutwa maka ridjo waswili pvanu. Shimana rawaswili pvanu, ndanyi ngarimshukuriyao. BDC ngarishukuriyao. Haka pvanu holo woyi mwana yazalwa BDC, kange lazimu yahuwe, yafaidi umati, yafaidi Komori. Halafu, heli rionao hapvaha inu ka wandru ngwaelewao uka holo inu shirika la shikomori, linu shirika la lazimu lemee Komori pia, sha randisa harumwa mashirika na mashirika, randisa Mamwe, halafu hau Sonelec, halafu leo inu ridja Comores Telecom, ngarifikiri kaya na uamini ya ukaya ze fikra mshindzi yahe hadisi inu, yahe technologie de l'information, ngaridjo waswili zitsongeze ntsi, rikomboe ntsi, upande wa maesha, upande wa akiba. Tsikandza nitimize. Nambe ukaya wanama nifanyo hazi na mi na oko BDC. Ni ma technicien ikao wafanye hazi inu. Nge wakaudja warambiye, niwashukuriye, nambe ukaya pvanu ye ntsi kayina uhuwa eka tsi ndanyi. Nyinyi ndo mdjo huze ntsi, nafikiri kaya rilewane, hena pvahanu mndru adjo ka, kadri adjo kaya, ake pvala nga, le pvala he ntsi sha katsi heze ndrongoo za nafsia, amkazo yapvo, marahaba. Wangalizi makali mdungao, kanga djihundro mwa lidaho la Comores Telecom, kao inu convention, partenariat baina ye Comores Telecom ne BPC. Nge, nandeli mzidungao, ye convention, nge dono signé wa zina kati zinu zizo, bal ye mudiri jimla wahe Comores Telecom, waliho bwana Alhaji, mudiri kao mwongozi ye BPC. Yapvo nge ngarombeyao ushirikiano wa khair na baraka. Hama heli kao ngamzionao, signature, wasa wende na ubadili zinyakati nda zinu izo. Omtimizi waheze signature za mamudiri wahatru, apvo apvaha ngarifanya une démonstration wahe plateforme ya Polo, ili wandru wake sûr que ze hazi zafanyishiha, izo ndjema, watsidjo amba pvala zifanyiha, sha zifanyiha nayi, au ketsukiri, au ngaridjo pare ma technicien, wadje waongeza hao. Nami sile nise démonstration ndo weleza ukaya ye holo yo disponible harumwa ze plateforme zontsi pia, ra web, ra walona ze iPhone, walona ze Android. Apvo basi ngarifanya démonstration, sha harumwa ye application web, hama namna ikao eka mdru installe harumwa ye Android, mdru afanye ye transfert. Namna ye indi application web, eka mdru hadja mwe holo, eka mdru hadja mwe service, ya choisir transfert, ya choisir Comores Telecom. Rete numéro yahe mdru andzo ri transfert. Au nga habilisa bese unité yaho rifanye ici directement. 300. 31. 331. 54 15. 54. 15. J'ai lu le direct, nous sommes une capacité. Ah, je passe un message en tout cas. Non. Aya. Cliquez suivant. Sélectionner ye recherche ndzo rifanye ikaya ya 5 000 francs, ikaya 25 000, ikaya 10 000, ikaya 1000 francs. Parce que rifanye 1000 francs, mais si ngadjo mtosha pas vile. Saba. Et puis suivant. Maintenant, djoka holo une application yo sécurisée, yo demande code secret, yo confirme ka wo ndo recharger mbe crédit. Ah, et là, je change, je change, même si, ouais, on a changé, je change, le secret toujours. Voilà, et puis, terminé. Apvo directement, quelques secondes, ils sont transférés en crédit. Apvo bidi, si on doit confirmer, quand on passe crédit. Ouais, ouais. Ça y est, c'est confirmé, waswili hunu. Marahaba. convention. Yapvo ro tsuendeza mabititi yao, amwenda fanyishiha mweke yo wao, yo kaya, rahaina ulo na holo, au kaya yo ivungu, au kaya ndo alo na holo bayi, sha hama ye plateforme ya hatru, rihana ma, wakwamba ma agent distributeur. Ma agent distributeur wao, wo ugérer, rahaina mdru ulo na holo, rahaina mdru utso na holo. Donc, yapvo haina mdru ikao katsina holo, ngudjo djuwa he technologie ikao raikandziani pvanu, yende harumwa agent distributeur, yamnike numéro yahahe, baisho katsina compte ya holo, ngudjo mtiniya ye crédit harumwa ye compte yahe, pvatsina hata souci. Donc, ra ulo na holo, ra utsona, wadjo udjuwa wapvire harumwa ze ndziya zinu, watriye crédit ya Comores Telecom, ikao ngiyo instantané, hata udjo uvalide wa ye code secret yaho pvala directement, e mot de passe, e message de recharge, ngedjao directement, harumwa ye mdru yatriniwa ye crédit. Voilà. Wabaha, arishukuriao, nishukuru marahaba mendji, nishukuru marahaba mendji, directeur général wa daula Comores Telecom, nishukuru marahaba atukufu, maye mudiri wa daula BTC, sha ridjome ya, kamwe wawenzi assistance, rifanye na photo de famille, ndirikani ya shifu, inshallah. Marahaba mendji, hama nde heli ikao mzidungu, eza trilwa ndziani za nyumeni, harumwa ye le shirika la Comores Telecom, madama ye partenariat ikao waifanya usiku wa leo, baina ya hao Comores Telecom, huendeleana ne BDC. E signature isinyewa, yapvo nge apvasa ngaridjo dunga photo de famille. Baanda ye signature, ho msharikiano wahe Comores Telecom ne BDC usa ufanyishiha. Yapvo nge naridunge les photos de famille. Ouais, si, si.